ole ama sa in clear tu te chi bai ka bu le vek chewa tu tu ma chuan hey news a kan hriat nge tur amaro chu lung oi thla lo deuh mai aron om le tlat mai ne Facebook lampanga te comment maksak kan ti don nge ne comment hinrim thlak tak mai aron om le tlat moya hi karon ta lang vele don ne tuna kan mulai hi a tunge ani a engang chia lar nge ani ti chu soivak po ngai lawang Mary dongi ani hi a apian anal boxia a mel a tha boxia chu wang chuan mi patam takina an a chil ron me khani chon Mary dongi chungchanga hian comment du om lo tak mai post du om lo tak mai pakhat aron viral lewak maya apoi wong ani engponi se kan chiar chho zuyang Burma tahan nu Mary dongi hi aizola khosarei tabuka dep tu atong venual tong ama hian azir har buka kara chuana zol khopui fan kol nuam ati hle anti dar som nulama ti in post ngai om tak mai aron nei tlat mai ni hi Facebook group pakhadami khania chon he post si ami then khat chuanin engmani lo hi post pakhat wang mai maya lo thinrim tur ani hleinem tiang chi te atam hal view mai ria ingponi se hemia aron ziak a caption hi kan han chhir no lenga Burma tahan nu Mary dongi hi aizola akhosarei tabuka dep tu atong ve nual to ang ama hian azir har boka kara chuana zol khopui fan kwal nuam ati hle anti dar som nulama aron tikul moine hi a thil a post satlia kha ani ozong lawani ti kha karon soiphot done a chan chu ege kan ti chuan ami pa ngai chuan an hriat vekare nomani heting anga za mo lampang mo mi pat me chiat lampang rong ka yang chia Mary dongi mo zai thiam le mer tha le pianal mai anron post mual pho hi a fan stand hinrim me ka ne chu engtin ngen ti zel don tuna hian thu nei tu lampang ten an chui chho mek niom taka ne a zelo veu me ne chon helai comment pakhat hi a apoi mo cher khop maya kan chirang he post chu a defamatory riau mai post tu hian a post awanga achunga thil thleng thei tur omangte a hrethiam vek tura ngaila screenshot phot mayang uo ti in a SL tran pui mar hi aron tong chho ve pop mai ne hi a adik cher view ni ani na taka chuan heti anga social media ami lar le hal Mary dongi ani kan unau nu ania heti anga ami pa in han bupui tam to viawang ama hian in azir har boka tiang chia a caption nei box si chuta nui mail ama nui so mailang chi la da tel box si nen khan a zielo ngoi ne chon helaya aron soya hian a defamatory riau mai he post tu hian in a post awanga chunga thil thleng thei tur omangte a hrethiam vek tura nga yang screenshot phot mayang aron ti po hi adem ommi lawani heti aron comment tu hi a chan chu enge kan ti chuan Mary dongi kan hria a milar a zai thiam le hot tak mai ania tuna ngat phei chon tunang lai ngat phei chon mizo mechia zai thiam kan nei zinga chuanin aman tau ber ti lo thei ani lawani chuti a khopa borok nei lian chu heti anga a zambo lampang rong kaya anron ti mual phau du wang hen a he thil hi ana mai lawani ti kha a chiang ngoi mai ne engponi se kan chiar chho zelang helai comment pakhata hian amakkati mipa kanni talo emni o kanwa phun peita em mizo mi pa ta hi hetiang hi kan lo ni sa reng emoni le haron ti hialani chon helaya hianin I trong kam idu tuilo ang bokin iril rupo at heviewin karing hetiang post siam rual po ini to law azza thak aron ti bokania hetiang anga a post alung oi law Mary dong fans tamtak aron trong chuak ania hi a view mai ne ani taka chon bipat mei chia dalam pang rong kai a comment mo hetiang thala kemo ang chingat phei churin ai hianin a khesi a theu ne view lawani ti hi a hre lo nge a hre renga a hre du lo der nge kan ti don nge ni a poisa vak lo chu a ril ruanga I to lo thei ani lo bokani helaya aron comment pakhata hian farnu nu te hi inei ve lawem ni le itiang che hian midangin tro se idu ongem ti in ei Susan sailo aron tong chuak ani hengte poi a ngoi me ne helaya nuai hian CID crime branch a complaint pathum anom to chui me ka ni a rei to lawang aron ti hil mai ani a hi a thil
serious tak mai ani heti anga Mary dongi hotu kan ti don nge ni Mary dongi hoshim shim mol phoro se tingar ngar tu kha an ni ti kha achiang renga ni an fak theila bani chuan heti anga mani ta na poi turang chia ron post viral te ron comment ang chi te hi thil thlak takani ti hi achiang reng thina ni chon helai comment hi kan chiar thale ang I trong kam khat awangin midang chunga thina hialte thleng thei ti hriala film khuro hetiang trong kam moi lo tak awang te hian haute in jail bang azut hai ania I film khur tlang tiangu aron ti boka ania adik chur ani chon helai hian zaya soman po sing ni loi te ania hausa zek to ang he nu hi tiang chi te ani da taka chuan hetiang anga mi patme chi de lampang rong ka entinan khami comment mo khami post chiara mu tan chuanin Mary dongi hi alo ni don hi music video reng hena bon thei mai tiang chi te kha tiang kha mi tam takina an mu dan tur ni ngalani amaro chu music video ania eizon nanan mangania ta khanin an hlamil turang te khating hlahot deuh ani chuan anin cheidan po a sexy tlang puini khamini wang khan an mani kha an valerin khating ani lo deuh dewa vo om tura khanin alo ngai ngot te kha thla ngoi ania ani da taka chuan mizo me chia zinga phechon ni sena soyang kharin voi khat zai mana po sing ni chung ten an hair du hil mai ne chutiang meu din muna adin mek laya an mani it sik tu le wal phoro se Mary dongi hi ka horiu mai mizo pa ngai po ni hleine mual phoro se alo tingar ngar tu kan ti don nge ne an mani hoshim shim ti mual pho phet lo tum tu te ngaron trong chuk le nula post du om lo tak mai aron siam le thin hi azia lo cher view mai ne chon thu nei tu lampang ten an chui mek ania Mary dongi fans te tam tak bok kha an lung oi lo tak zetani chu tu po ni se kan lung oi don lo ani ti kha ching renga nia music video hit tur deuh mo hot deuh le kan siama ti khan tlemin anin cheipang deuh ania khami ni wang khanin amani ta na poi thei turang chia Facebook ti te Instagram te po ni khatinga lo va post chiam ang chi te kha atul view lo wa ni chinaron soyang kharin keni mizo ka ni in ti si amaro chu sepsel ta mai mizo mi pa te hi kan van tam ti lo thei ani lo thina ni heti anga Mary dongi mual phona turte ma hun thlenga che thei tur khopa comment mi pat me che dalam pang rong kaya aron sima wang khanin khami post tu ron comment tu aron ti chuak tu kha in case nge ordon thune tu den chui mek ania CID lampang ten anarek chuak chat tura po ngaila azielo view mai ne tunchina chuan khatiang lampang chi kan mi zo milarte abik takin kan mi zo nulate mual phau thena turang chi ron comment ang chi te ron post ang chi te hi om to lo hrim se kan du view ania Mary dongi pokal zena tura du sana sang ber kan lan ta ka zetane